No controlas los eventos, pero sí tu respuesta. No es lo que nos sucede lo que nos daña, sino cómo lo interpretamos. ¿Cuántas veces sufrimos dos veces? Primero por el hecho, luego por la interpretación que hacemos de él. El estoico se pregunta ante cualquier situación: ¿esto depende de mí? Si la respuesta es no, lo suelta. Si la respuesta es sí, actúa con virtud, sin ansiedad, sin apego al resultado. El dolor es inevitable. El sufrimiento es opcional. Los estoicos no niegan el dolor. No son de piedra, pero saben que el dolor, como el fuego, puede consumirnos o purificarnos. Un corazón entrenado en la adversidad, un espíritu que ha aprendido a resistir sin odio ni desesperación, es más fuerte que cualquier fortuna. El estoico transforma la dificultad en entrenamiento, la desgracia en sabiduría, la pérdida en libertad. Diga siempre menos de lo necesario. Habla poco, habla con claridad. No necesitas convencer a todos, no necesitas reaccionar a todo, no necesitas demostrar nada. El estoico valora el silencio porque sabe que las palabras son semillas. Unas florecen, otras envenenan. El dominio del lenguaje empieza por el dominio del ego. Tu mente es tu hogar. Cuídala. Vivimos en tiempos de sobreestimulación, de ruido constante. Pero el estoicismo enseña a cultivar el silencio interior, a observar los pensamientos como nubes que pasan, a no identificarse con cada emoción. Sé el centinela de tu mente. No dejes que entre cualquier pensamiento. La serenidad no se compra, se entrena. No vivas para el aplauso, vive para la virtud. Hoy se mide el valor de una persona por sus seguidores, por su imagen, por la validación externa, pero el estoico no busca ser admirado, busca ser íntegro. No le interesa lo que parezca justo, sino lo que sea justo. No actúa para agradar, sino para honrarse a sí mismo, porque sabe que todo lo externo cambia, lo interno, si se cultiva, permanece. La virtud es suficiente. Fortaleza, justicia, sabiduría, templanza. 4 pilares estoicos, 4 maneras de resistir al caos del mundo sin perderse. El estoico no se entrega al placer ciego, ni al miedo paralizante. Sabe que quien se domina a sí mismo ya ha conquistado el mundo. Vive como si ya fueras sabio. No esperes más, no pospongas tu despertar. No digas mañana seré mejor. Mañana no existe. Vive hoy con la fuerza de quien sabe que el tiempo es un préstamo. Actúa con dignidad, piensa con claridad, responde con mesura. Y si alguna vez todo se desmorona a tu alrededor, recuerda, aún puedes elegir cómo pararte entre las ruinas. Aún puedes ser noble, aún puedes ser estoico. La muerte no es el fin, sino el marco que da valor a la vida. No es la muerte lo que deberíamos temer, sino el no comenzar a vivir realmente. Pensamos en la muerte como una amenaza, pero los estoicos la usaban como brújula. Recordar que morirás, el famoso memento mori, no es pesimismo, es lucidez. Cada momento se vuelve precioso porque puede ser el último. Te aferras a rencores, te quejas de trivialidades, entonces no has comprendido el regalo del tiempo. Sufres más por tu imaginación que por la realidad. ¿Cuántas veces sufrimos por cosas que no han ocurrido, que quizá nunca ocurran? ¿Cuántas veces nos tortura más el pensamiento que el hecho en sí? El estoico lo sabe, el dolor es real, pero el sufrimiento es fabricado por la mente. Nos preocupamos más por el futuro que por el presente, y así arruinamos ambos. La ansiedad nace de vivir demasiado en el mañana. El arrepentimiento, de vivir anclado al ayer. El estoico practica la presencia, acepta lo que es, sin inventar catástrofes mentales. Vive ligero, sin cargas imaginarias. La opinión de los demás no define tu valor. Si buscas que todos hablen bien de ti, estás perdido. ¿Quién eres cuando nadie te mira? ¿Actúas por convicción o por aceptación? La libertad nace cuando dejas de pedir permiso para ser tú. Cuando comprendes que tu valor no depende de la mirada ajena, sino de tu coherencia interna. El obstáculo es el camino. Para los estoicos la dificultad no es un desvío, es el entrenamiento. Lo que hoy te duele, mañana te forma. Marco Aurelio escribió: lo que estorba la acción promueve la acción. Lo que se interpone en el camino se convierte en el camino. No huyas del dolor, enfréntalo. No maldigas los obstáculos, transfórmalos. Cada fracaso es una lección, cada caída una oportunidad de endurecer el espíritu. Quien rechaza la incomodidad, rechaza el crecimiento. El mundo exterior refleja tu mundo interior.
No es magia, es percepción. Cuando estás en calma, todo parece más liviano. Cuando estás en guerra interna, todo te parece hostil. El ruido interno amplifica el ruido externo. La ansiedad distorsiona los rostros. La inseguridad busca amenazas donde solo hay neutralidad. Por eso, mejorar tu perspectiva del mundo no empieza cambiando a los demás, ni mudándote, ni encontrando gente correcta. Empieza mirando hacia adentro. ¿Qué parte de ti proyecta conflicto? ¿Qué herida estás repitiendo sin darte cuenta? Cuando limpias tu interior con honestidad, terapia, reflexión o silencio, el mundo comienza a parecer menos opresivo. No porque haya cambiado, sino porque ya no estás buscando enemigos en cada esquina. La paz no es un lugar, es una relación contigo mismo. La libertad y el libre albedrío, un relato introspectivo sobre la ilusión del control. ¿Somos realmente libres o estamos condicionados por nuestra biología, cultura y contexto? Era un domingo cualquiera, de esos en los que la ciudad parece dormida y el tiempo se estira como un gato al sol. Mateo caminaba sin rumbo fijo. Dobló una esquina, evitó una hoja caída, se detuvo ante una vidriera sin razón. Lo hacía todo con una sensación clara. Estaba eligiendo. Él decidía por dónde caminar, cuándo detenerse, hacia dónde mirar. Y sin embargo, una duda le golpeó con la fuerza discreta de una revelación. ¿Por qué hice eso? ¿Por qué elegí esto y no aquello? ¿Y si no fui yo? Desde pequeños nos enseñan que somos libres. Nos repiten que podemos ser lo que queramos, elegir con quién estar, cómo vivir, qué creer. La libertad, nos dicen, es el mayor bien. ¿Pero qué significa eso exactamente? ¿Es libertad el simple hecho de tomar decisiones? ¿O hay algo más profundo que se nos escapa? Mateo comenzó a observarse con distancia. Notó que muchas de sus elecciones no venían de un análisis racional, sino de hábitos, impulsos, miedos aprendidos. Se vistió con ropa que sabía que gustaba a los demás. Escuchó música que había escuchado toda su adolescencia. Se sintió mal cuando no respondió un mensaje, no por voluntad, sino por culpa. ¿Dónde termina su libertad y dónde empieza la programación? La biología le hablaba sin permiso. Sentía deseo, hambre, cansancio. Su cuerpo dictaba muchas de sus acciones. La neurociencia decía que los cerebros toman decisiones fracciones de segundo, antes de que la conciencia crea haberlas tomado. Entonces, el libre albedrío es solo una narración posterior a los hechos. La cultura, por su parte, era una jaula elegante. Lo que consideraba normal, correcto, deseable, no venía de sí mismo, sino del lenguaje, del entorno, de las series, los libros, los modelos que había absorbido sin darse cuenta. Cuánto de sus valores eran suyos y cuánto heredados. Y por si fuera poco, el contexto lo condicionaba. Si había nacido en otra parte del mundo, con otra religión, con otros padres, con otras necesidades, ¿sería la misma persona que ahora afirmaba, esto lo elijo yo? Todo parecía conspirar contra la idea de libertad. La genética, la historia familiar, el sistema económico, incluso el clima. ¿Y entonces, somos esclavos disfrazados de libres? Pero justo cuando se sintió atrapado por ese vértigo determinista, recordó algo. Había momentos en su vida en los que se rebeló contra todo eso. Decisiones que nadie esperaba, actos de coraje que contradecían su educación, elecciones que no beneficiaban su instinto, pero sí su dignidad. No muchas, pero las suficientes como para preguntarse. ¿Y si la libertad no es constante sino intermitente? ¿Y si ser libre no es vivir sin cadenas sino elegir a veces cuál de ellas romper? Quizá la libertad no sea un punto de partida, sino una conquista. Una lucha sutil contra todo lo que quiere decidir por nosotros. La costumbre, el temor, el algoritmo. Ser libre no es hacer lo que uno quiere, porque muchas veces no sabemos por qué queremos lo que queremos, sino detenerse, observar y preguntarse, ¿esto nace de mí o de lo que me hicieron creer que soy? Mateo siguió caminando. Esta vez giró a la derecha. No sabía si lo había elegido del todo, pero por primera vez en mucho tiempo estaba atento. Y tal vez, solo tal vez, ese era el primer paso hacia la libertad real. ¿Y tú? ¿Sientes que decides realmente por ti mismo? ¿O que muchas de tus elecciones ya venían hechas desde antes? Comparte tu reflexión. ¿Cuándo sentiste que fuiste verdaderamente libre? La autenticidad, entre la fidelidad a uno mismo y la adaptación al mundo. Introducción. La tensión existencial. Vivimos en un mundo que nos exhorta, con igual intensidad, a ser nosotros mismos y a saber encajar. Esta dualidad genera una tensión profunda. Debo vivir de forma auténtica,
fiel a lo que siento, pienso y deseo, o debo adaptarme, suavizar mis aristas, camuflarme, sobrevivir dentro de un entorno social que tiene sus propias reglas. Ser auténtico es, en apariencia, un ideal noble, pero llevado al extremo puede volverse egoísta, ciego, incluso destructivo. Por otro lado, la adaptación social es necesaria para convivir, pero llevada al límite puede ahogar al individuo y convertirlo en una máscara vacía. ¿Dónde está entonces el equilibrio? La autenticidad como ideal filosófico. Se vive como se vive, se habla como se habla, se piensa como se piensa. La autenticidad para él consiste en recuperar la singularidad del ser, asumir la responsabilidad de elegir por uno mismo, sin esconderse tras las normas de lo colectivo. Sartre iría más lejos. Al no haber una esencia predeterminada para el ser humano, cada quien está condenado a ser libre. No somos lo que somos, sino lo que hacemos con lo que somos. El hombre no es otra cosa que lo que hace de sí mismo. Ser auténtico, entonces, es construirse a sí mismo desde la libertad, sin delegar esa tarea en la tradición, la cultura o las imposiciones sociales. El peligro de la autenticidad absoluta. Sin embargo, esta exaltación de la autenticidad puede llevar a un individualismo radical. ¿Qué sucede si mi autenticidad hiere a otros? Si es incompatible con los valores compartidos. ¿Puede la autenticidad justificar cualquier impulso? La filósofa advirtió sobre la banalidad del mal, en la que personas corrientes, al cumplir con su deber o seguir su conciencia sin reflexión crítica, fueron partícipes de crímenes atroces. Esto nos obliga a matizar. No toda fidelidad a uno mismo es virtuosa. La autenticidad sin ética puede convertirse en una trampa del ego. La autenticidad no puede reducirse a hacer lo que me da la gana. No es espontaneidad irracional ni culto a la identidad fija. Requiere conciencia, discernimiento, incluso sacrificio. Es más bien la fidelidad a un núcleo interno que se construye en diálogo con el mundo. Conclusión: vivir como obra de arte. La autenticidad no es un estado que se alcanza, sino una tarea continua, una forma de esculpirse a lo largo de la vida. No se trata de elegir entre yo o el mundo, sino de tallar un yo que pueda habitar el mundo con dignidad, sin traicionarse ni imponerse. Podemos pensar, con Nietzsche, que vivir auténticamente es como componer una obra de arte. Requiere libertad, sí, pero también disciplina, conciencia del entorno, sensibilidad por la armonía. No se trata de ser auténticos por principio, sino de vivir con coherencia vital. ¿Alguna vez sentiste que adaptarte te alejaba de lo que realmente eres? El sufrimiento como camino. El dolor tiene valor en la formación del carácter y la sabiduría. Introducción: la paradoja del dolor. El sufrimiento, por definición, es aquello de lo que queremos escapar. Es malestar, es herida, es pérdida. La cultura moderna lo rechaza con rapidez, lo oculta, lo adormece, lo considera un error o una enfermedad a eliminar. Sin embargo, desde tiempos antiguos, filósofos, místicos y pensadores han sugerido que el dolor no es solamente una carga inevitable, sino que puede ser una vía de transformación profunda. ¿Y si el sufrimiento no fuera un enemigo absoluto, sino un umbral hacia la madurez interior? La visión antigua. El sufrimiento como forja del alma. Para los estoicos como Epicteto y Marco Aurelio, el dolor era parte del orden natural. No podía evitarse, pero sí podía ser enfrentado con virtud. Epicteto decía: no son las cosas las que nos perturban, sino nuestras opiniones sobre ellas. La adversidad no era castigo, sino campo de entrenamiento para la fortaleza interior. Sufrir bien, esto es, sin resentimiento ni desesperación, era el verdadero acto filosófico. También en la tradición cristiana y budista el sufrimiento tiene sentido. El dolor no es el fin, sino el inicio del despertar. La biografía del carácter, como el dolor nos transforma. En términos existenciales, el sufrimiento rompe las ficciones que construimos sobre nosotros mismos y el mundo. Cuando todo va bien, creemos controlar la realidad, vivimos en la ilusión de la permanencia. El dolor, una enfermedad, una pérdida, una traición rompe ese encantamiento. Nos obliga a enfrentar lo que somos sin adornos. Nos despoja de vanidades, nos confronta con nuestra pequeñez. Pero es ahí, precisamente, donde puede empezar la transformación. El sufrimiento puede despertar profundidad, nos obliga a hacer preguntas esenciales. ¿Qué sentido tiene la vida? ¿Quién soy más allá de mis roles? ¿Qué permanece cuando todo se derrumba? Formar carácter, la dificultad templa la voluntad. Aprendemos a resistir, a ser pacientes, a valorar lo esencial. No hay coraje sin miedo, ni perseverancia sin dificultad. Generar compasión,
Quien ha sufrido de verdad y ha atravesado el dolor con conciencia suele volverse más empático. Reconoce el sufrimiento en los otros. Su juicio se vuelve más compasivo, menos inmediato. Separar lo verdadero de lo superficial. Muchas cosas que creíamos importantes pierden valor tras el sufrimiento, y otras como la amistad, el silencio, el amor sincero emergen con fuerza nueva. Es necesario sufrir para aprender. No hay que glorificar el dolor, ni buscarlo como si fuera un rito de paz obligatorio. El sufrimiento no es bueno en sí mismo, pero puede tener valor si se integra conscientemente. Como decía Nietzsche, aquel que tiene un porqué para vivir puede soportar casi cualquier cómo. Cuando el dolor no encuentra sentido, se vuelve parálisis o destrucción. Pero cuando encuentra un marco, una visión, un propósito, una ética, puede convertirse en una fuerza transformadora. El sufrimiento deja de ser sufrimiento en el momento en que encuentra un sentido. El sufrimiento como vía filosófica. En una época obsesionada con el confort, hablar del valor del sufrimiento suena anacrónico o incluso cruel, pero es una verdad incómoda. Quien no ha sufrido suele vivir en la superficie. Solo en las grietas del alma entra la luz de ciertas comprensiones. El sufrimiento nos descentra, nos detiene, nos obliga a escuchar una voz que normalmente silenciamos. La de lo esencial. Nos recuerda que no somos invulnerables, ni permanentes, ni autosuficientes. Que vivir bien no es evitar el dolor a toda costa, sino responder a él con lucidez, con dignidad y con humanidad. Conclusión, camino o condena. No elegimos sufrir, pero sí elegimos qué hacer con ese sufrimiento. Podemos huir de él, anestesiarlo, convertirlo en rabia, o podemos permitirle transformarnos. No todos los que sufren se vuelven sabios, pero todos los sabios han sufrido. Quizás esa sea la enseñanza más dura y más cierta de la condición humana. El dolor, si lo aceptamos con conciencia, puede abrir puertas que de otro modo jamás cruzaríamos. Y aunque sea un camino oscuro, es también un camino hacia la verdad interior. ¿Y tú? ¿Crees que alguna etapa difícil te hizo crecer como persona? ¿El sufrimiento te cambió para mejor o te endureció? ¿Es posible aprender sin pasar por el dolor? La naturaleza del bien y del mal. ¿Existe el mal absoluto? ¿O es una construcción cultural? Introducción, la pregunta eterna. Desde los albores de la filosofía, el ser humano se ha interrogado sobre el bien y el mal. ¿Qué es lo bueno? ¿Qué es lo malo? ¿Son entidades reales, fuerzas metafísicas, leyes morales universales? ¿O son simplemente invenciones humanas, productos de la historia, la cultura o la conveniencia? Esta pregunta no es solamente teórica. Está presente en cada decisión, en cada dilema moral, en cada juicio sobre las acciones ajenas y propias. Y en su núcleo arde un conflicto. ¿Existen el bien y el mal como verdades objetivas, o todo depende del punto de vista? Las raíces metafísicas del bien y el mal. El bien como principio ontológico. Para Platón, el bien no era simplemente un juicio moral, sino el principio supremo de la realidad. En su metafísica, el bien está por encima incluso del ser. En la alegoría de la caverna, la luz del sol, símbolo del bien, permite ver las cosas como realmente son. En esta visión, el mal no es una fuerza independiente, sino la ausencia de bien, un desorden, una sombra. El mal como privación. Siguiendo a Platón, San Agustín desarrolló la idea de que el mal no es una sustancia, sino una privación del bien. Así como la oscuridad no tiene existencia propia, sino que es ausencia de luz. El mal sería una desviación de la voluntad, una corrupción del orden. Todo lo que existe es bueno, en la medida en que existe. En esta tradición, el mal absoluto no existe por sí mismo. Es un desvío, un error, una negación del orden natural. ¿Qué es la felicidad, placer, propósito o paz interior? Introducción: la búsqueda eterna. La felicidad es uno de los anhelos más universales del ser humano. Desde los tiempos más remotos, poetas, filósofos y sabios han intentado definirla, entender su naturaleza y descubrir cómo alcanzarla. Pero, ¿qué es realmente la felicidad? Más que un objeto a poseer, es un arte de vivir. Un equilibrio que se construye en el encuentro entre nuestras necesidades, nuestros valores y el mundo que habitamos. No es una meta lejana ni un premio final, sino el fruto de elegir cada día cómo responder a la vida. La felicidad depende de nosotros mismos. Entre el estímulo y la respuesta hay un espacio. En ese espacio está nuestro poder para elegir nuestra respuesta. Preguntas para la reflexión. ¿Qué significa para ti la felicidad? ¿Cómo cultivas la felicidad en tu día a día?